my channel and this is Sobat Sastra. Yay! Okay everyone, thank you so much for clicking this video on the stop by to watch us. And today I'm not alone. I bring you what you need everyone, what you want. We have... Hi, I'm Tika. And we have... I'm Aziz. Oke, Mr. Aziz ini walaupun baru di sini namun fansnya sudah banyak banget, masya Allah. Mistika baik-baik loh, tersisih. Waduh jangan dong. Kenapa? Aku yang jagain. Fans Mr. Aziz, oh Mr. Aziz tuh senyumannya masya Allah. Mr. Aziz tuh ini dong, lagi-lagi dong Mr. Aziz. Banyak sekali loh, aduh kita akan tersisih sebenarnya. Ini yang punya channel. Oke, nah hari ini kita ada sebuah video akan kita reaksikan guys, yaitu tentang ya mungkin keberagaman di Malaysia. Namun keberagaman ini juga berimpact kepada kepercayaan. Salah satunya yaitu terdapat sebuah masjid Cina indah, Ipoh. Ipoh atau Aipoh. Boleh nanti di komen di bawah. Ipoh or Aipoh. Kayaknya Ipoh sih. Aku juga lebih yakin Ipoh. Ipoh ya, karena kita Melayu jadi bilangnya Ipoh gitu, bukan Aipoh. Alright, so everyone, Masjid Cina Indah Ipoh. Nah, seperti apakah Masjid Cina ini? Masjid Cina apa yang ada di belakang Mr. Aziz kalau disebut Masjid Cina? Masjid Cina, arsitekturnya ya. Pasti aku langsung ingat dengan betapa bercampurnya budaya Arab, mungkin Melayu dan Cina. Betul. Tapi di sini sebutnya Masjid Cina doang sih. Oke, Mistika, apa yang ada di benak Mistika Masjid Cina? Arsitekturnya pasti berbeda sekali daripada masjid-masjid biasanya. Iya betul yang ada di sekitarnya ya. Oke everyone, untuk menjawab penasaran kami, here we go. 1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Datuk Dr. Haji Fazli Chia Abdullah, mengurusi Masjid Muhammadiyah, Masjid Cina Ipoh, merangkap mengurusi Persatuan Cina Muslim Malaysia Cawangan Ipoh. Saya telah dilantik sebagai mengurusi masjid unit ini sejak tahun 2016. Syukur alhamdulillah. Wow. Inilah pertama kali seorang Cina Muslim dilantik sebagai mengurusi masjid di negara ini. Masjid Cina ini disiapkan pada tahun 2013 dengan sokongan Pusat Kerajaan Malaysia, Kerajaan Negeri Perak, Majlis Agama Islam Perak dan juga sumbangan dari orang awam, termasuk rakan-rakan saya dan rakan-rakan masjid ini. Masjid ini telah mencipta sejarah sebagai masjid Cina yang pertama yang dibina di negeri Perak. Juga masjid ini adalah merupakan masjid Cina yang kedua yang dibina di negara Malaysia ini selepas masjid Cina di Lantau Panjang, Kelantan. Masjid Cina ini dirasmikan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azran Muhibbuddin Shah Mahfulah. Seni bina masjid ini adalah traditional architectural design berdasarkan kepada kebudayaan Cina. Inspirasi membina masjid ini adalah dari satu bangunan warisan di Beijing. Itulah Tiananmen. Warna utama dia ialah warna merah, emas dan hijau. Yang paling menarik ialah cuping seramik yang kami import terus dari Lok Yang, China dengan motif bunga raya, bunga nasional kita di atas bumbung masjid ini. Masjid ini menggunakan pakai konsep terbuka yang menyediakan ruang terbuka, open space, seperti konsep masjid di taman dengan pokok-pokok di dalam halamannya seperti pokok-pokok bulu, bambu, willow tree, pokok buah kurma yang memberikan satu suasana kehijauan, keamanan dan ketenangan. Sejak masjid ini dibina,
Masjid unik ini telah muncul sebagai satu ikon, satu masjid yang menarik untuk muslimah menunaikan ibadah solat dan aktiviti keagamaan lain. Itu orang Cina semua yang ngurusin kelas ilmu dan lain-lain. Yang penting masjid ini juga berfungsi sebagai satu pusat etnis Cina pun ikut rakyat yang berbilang bangsa, kaum dan agama. Dengan adanya aktiviti kebudayaan Cina, contohnya menyambut Tahun Baru Cina, Autumn Festival atau dipanggil Tanglong Festival, Chang Festival. Dengan aktiviti seperti ini, kita boleh interact dengan kaum lain, terutama orang Cina yang bukan Islam, untuk mengeratkan silaturahim sambil mendekatkan mereka supaya mereka dapat kefahaman sedikit sebanyak berkenaan Islam yang benar. Beautiful. Kita juga dapat menyebarkan mesej bahawa Islam adalah universal untuk semua makhluk dalam alam ini, tidak terhad kepada satu kaum yang tertentu. Banyak yang dengan juga kegiatan masjid yang semakin aktif, fasa satu yang disiap 7 tahun dulu tidak mampu lagi untuk menampung jemaah, terutama pada hari Jumaat, Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Aidil Adha. Kami telah lancarkan pembinaan Masjid Muhammad dan construction telah mula pada Oktober 2020. Dalam fasa 2 ini kita akan menggantikan Dewan Buka yang lama dengan Dewan Terbuka yang baru dengan mengekalkan konsep terbuka. Dewan ini akan digunakan untuk solat Jumaat, solat sunat Aidilfitri dan betul diperluas. Dewan ini juga boleh digunakan untuk majlis menyambut hari kebesaran Islam, Hari Raya Cina, majlis membuka puasa, majlis perkahwinan, kenduri dan berbagai-bagai aktiviti kemasyarakatan. Wow, luar biasa sekali ya percampuran budaya yang ada di Malaysia sampai bisa menerima hal-hal seperti ini ya. Mungkin kalau kita pikirkan, kok bisa ya ada budaya Cina ada di negara kita seperti itu? Kan orang-orang yang mungkin terlalu gimana akan menolak ya. Kenapa nggak pakai yang adat lokal aja seperti itu, atau bangunannya mencirikan lokal aja? Namun itu merupakan salah satu strategi juga, ada makna, ada tujuan yang jauh lebih besar menurut aku. Bagaimana Mr. Aziz? Tadi seperti yang kalau kalian berdua ingat di awal aku bilang mungkin arsitekturnya ada juga unsur Arabnya, karena kan sebagian besar masjid di negara kita sendiri juga di Indonesia ada unsur Arabnya, ternyata tidak ada sama sekali. Dari depan seperti kalau di Indonesia mungkin kita sebut kelenteng ya, tempat rumah ibadah Konghucu gitu. Tapi ini Tionghoa, betul. Ini sama sekali tidak ada unsur Arabnya. Betul. Purely Chinese architecture. Ya, dan sangat cantik, indah. Betul. Asimilasi budayanya, perpaduan budaya. Betul sekali. Jadi kalau aku lihat ya tadi dari atasnya, dari rooftopnya aja, roofnya itu tuh mengingatkan aku tuh kayak ini, Mister. Kota terlarang di Cina. Betul, Forbidden City, betul sekali. Dan dia tuh masih terbuka. Betul. Terbuka dengan etnis lain. Exactly. Iya, jadi tuh walaupun berbeda-beda tapi mereka masih mau menerima. Kan? Itu yang keren banget. That's what makes it beautiful. That's what makes it beautiful. Yang aku lihat bahwasanya di sini pun mereka merayakan hari raya, hari tahun baru Cina juga dirayakan. Seperti kenapa? Karena di sekitar sini I do believe banyak orang-orang Cina juga seperti itu. Dan hebatnya lagi, masjid ini tidak hanya orang Cina yang datang untuk sholat, untuk beribadah, namun seluruh etnis yang ada di Malaysia dapat beraktivitas. Berarti masyarakat rakyat di sana mewujudkan Islam sebagai rahmatan lil alamin yang juga bermanfaat buat orang lain, yang tidak hanya memeluk agama Islam itu sendiri. Itulah yang membuat video tadi tambah
bikin aku terharu gitu, Mister dan Mistika. Dan ini merupakan masjid kedua yang berarsitektur Cina di Malaysia. Yang pertama Kelantan yang pertama. Bahkan masjid ini diperluas sekarang. Itu menandakan kalau misalnya Cina Muslim di Malaysia itu kuat. Betul sekali. Dan at the end of the day, I do believe kita yang dilihat itu bukan kita beribadah di mana. Namun bagaimana kualitas ibadah kita, mau dimanapun, mau dibentuk masjid yang seperti apapun, as long as kita beribadah aja dengan fokus, dengan khusyuk, maka itu yang terbaik. Yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seberapa besar usaha kita untuk memakmurkan rumah ibadah kita dan membuat rumah ibadah kita bisa bermanfaat bukan hanya untuk agama kita atau kepercayaan kita, tapi juga untuk orang-orang di sekitar, yang tidak memeluk agama kita. Betul. Kenapa? Karena Islam adalah rahmatan. Masya Allah. It's beautiful. Thank you so much for sending us these beautiful recommendations, everyone. And that's all from us. Hopefully that you find this pretty good, and if you find this pretty good, don't forget hit the thumbs up. And if you're new to this channel, don't forget hit the subscribe button. Super much love from Indonesia. Malaysia. Keren banget. Ipoh keren banget. Bye everyone.